Je n'ai jamais su à quel moment exact tout avait commencé, ni quand la frontière entre l'amitié et la trahison avait cessé d'exister, mais je sais que cette histoire m'a changé à jamais. Au début, tout semblait normal, presque banal. Une de ces périodes de vie où l'on se croit en sécurité, où l'amour semble solide, sincère, évident. Julien et moi étions ensemble depuis 5 ans. 5 années de rires, de voyages, de compromis, de disputes et de réconciliations, bref, une histoire ordinaire, mais belle. Nous avions emménagé dans un appartement lumineux au cœur de Lyon, un petit cocon que nous avions décoré ensemble. Je me souviens encore du jour où il m'a présenté Clara, cette fille qu'il décrivait comme une simple collègue. Une amie de travail, rien de plus, disait-il avec ce ton tranquille, presque moqueur, comme si ma méfiance naturelle n'était qu'un excès de jalousie. Et moi, j'avais voulu le croire, parce qu'aimer, c'est aussi faire confiance. Clara était jolie, sans être spectaculaire, mais elle dégageait une forme d'assurance qui m'a tout de suite mise mal à l'aise. Elle avait ce regard direct, ce sourire trop long, ces compliments discrets mais bien placés. La première fois que je l'ai rencontrée, c'était lors d'un dîner improvisé après le boulot, un de ces soirs où tout le monde rit trop fort pour masquer la fatigue. Elle m'avait salué avec un baiser sur la joue et un « Je suis tellement contente de te rencontrer, Julien m'a tellement parlé de toi », et je me rappelle avoir ressenti un frisson étrange, quelque chose entre l'instinct et le pressentiment. Je n'avais pas encore compris, mais quelque chose en moi savait déjà. Les semaines suivantes, son nom revenait souvent dans ses phrases, trop souvent. Clara a dit ceci. Clara pense cela. Clara connaît un super resto. Clara m'a aidé à finir le rapport. Au début, j'en riais, je faisais semblant de ne pas remarquer. Parce qu'il y a toujours cette peur ridicule de passer pour la femme jalouse, celle qui voit le mal partout. Alors je me taisais, je souriais, mais dans ma tête, un poison commençait à se répandre lentement. Il y avait ces soirs où il rentrait plus tard que d'habitude, avec des excuses toutes prêtes, une réunion, un dossier urgent, une panne sur la ligne. Et puis, il y avait ces détails insignifiants qui s'accumulaient, un parfum inconnu sur sa chemise, un message effacé sur son téléphone, une distance dans son regard quand il me parlait. Je me souviens d'un matin en particulier, il se préparait pour aller au travail, et en ramassant son portable, j'ai vu apparaître sur l'écran un message de C, avec juste un cœur rouge. Il a aussitôt attrapé le téléphone, l'a glissé dans sa poche et m'a lancé un c'est rien, un emoji mal envoyé. J'ai souri, j'ai hoché la tête, mais quelque chose s'est brisé à l'intérieur de moi ce jour-là. Un fil invisible qui reliait ma confiance à son regard. J'ai commencé à observer, à noter, à douter. Ce n'était plus de l'amour, c'était une enquête silencieuse. Un soir, j'ai décidé de vérifier par moi-même. Il m'avait dit qu'il allait dîner avec des collègues, comme souvent, et j'ai attendu qu'il parte avant de m'habiller discrètement. J'ai pris un taxi, le cœur battant, les mains tremblantes, cette boule d'angoisse logée dans la gorge. Je ne savais pas ce que je cherchais. Peu être une preuve, peu être un mensonge, ou simplement la vérité, quelle qu'elle soit. Je me suis arrêté à quelques mètres du restaurant où il devait être, et à travers la vitre, je l'ai vue. Pas entourée de collègues, non. Juste elle, Clara, face à lui, dans une robe noire, les cheveux lâchés, son regard plongé dans le sien. Il souriait, ce sourire que je croyais n'appartenir qu'à moi. À cet instant, tout s'est arrêté. Le bruit, la ville, le temps. J'ai senti mes jambes faiblir. J'ai voulu partir, mais mes pieds refusaient de bouger. J'étais là, dehors, figée, spectatrice de ma propre humiliation. Je les ai vus rire, se frôler la main, se regarder comme deux adolescents. Quand il l'a raccompagné, je les ai suivis à distance, jusqu'à ce qu'ils disparaissent dans une ruelle où il l'a embrassé. Ce baiser, je l'ai senti comme une gifle. Je n'ai pas pleuré sur le moment. C'était pire. J'étais vide, comme si on m'avait arraché quelque chose d'essentiel. Je suis rentré avant lui. J'ai attendu dans le noir, sans savoir ce que j'allais dire, ni comment j'allais réagir. Quand il a franchi la porte, il a sursauté en me voyant assise sur le canapé. « Tu ne dormais pas »
a-t-il demandé, nerveux. Je n'ai pas répondu tout de suite. Je l'ai regardé longtemps, jusqu'à ce qu'il détourne les yeux. Tu veux me dire où tu étais? Il a hésité, a inventé une histoire ridicule. J'ai juste dit son prénom. Clara. Et là, tout s'est effondré dans son regard. Ce n'était même pas la surprise, c'était la peur. Il savait que je savais. Il a tenté de nier, de minimiser, de dire qu'il s'était rien passé, que c'était juste un dîner, que j'étais fatigué, que j'exagérais. Et moi, je le regardais mentir. Encore, encore, encore. Chaque mot me coupait un peu plus le souffle. Puis il a fini par dire la vérité, ou du moins une version édulcorée. Oui, il y a eu quelque chose, mais ça ne veut rien dire. Cette phrase-là m'a anéanti. Rien ne veut dire. Comme si mon amour, nos souvenirs, nos projets, tout ça ne voulait rien dire. J'ai pris mes affaires, une valise, mes clés, mon téléphone. Je ne me souviens pas de ce que j'ai dit avant de partir. Je crois juste que j'ai murmuré. Tu m'as tué sans même t'en rendre compte. Les jours suivants ont été un brouillard. Je ne mangeais plus. Je dormais à peine. J'avais l'impression d'avoir perdu non seulement un homme, mais aussi une partie de moi-même. Mes amis me disaient de passer à autre chose, que ce n'était qu'un homme parmi d'autres, mais personne ne comprenait vraiment, parce que ce n'était pas seulement une trahison amoureuse, c'était une rupture d'âme. Il m'avait fait douter de tout, même de ma valeur, de mon intuition, de ma perception du réel. Et pourtant, malgré la douleur, j'ai refusé de sombrer. J'ai voulu comprendre. Pourquoi? Comment on en arrive là? Alors j'ai relu nos messages, nos photos, nos souvenirs, j'ai cherché les signes que j'avais ignorés, et je les ai tous trouvés, un par un. Les soirs où il ne répondait pas, les matins où il se montrait distant, les excuses banales, les silences trop longs, tout était là, écrit dans les interstices de notre quotidien. J'ai réalisé que j'avais aimé un fantôme, une illusion. L'homme qu'il était devenu ne m'aimait plus depuis longtemps. Il restait par habitude, par confort, par lâcheté peu, être. Un mois plus tard, j'ai reçu un message de Clara. Oui, de elle. 3 lignes froides. Je suis désolé pour ce qui s'est passé. Ce n'était pas contre toi. On ne l'a pas voulu. J'ai lu et relu ce message une centaine de fois. Je voulais la haïr. Mais ce que je ressentais, c'était du mépris mêlé à de la pitié. Pas pour elle, mais pour moi. Pour cette version de moi qui avait cru qu'aimer suffisait pour être protégé. J'ai effacé le message, j'ai bloqué son numéro, et j'ai décidé que plus jamais je ne laisserai quelqu'un m'aimer à moitié. J'ai repris ma vie, lentement. J'ai déménagé, changé de travail, je suis parti vivre près de la mer. J'avais besoin d'air, d'horizon, de silence. Pendant longtemps, j'ai continué à rêver de lui, pas de l'homme qu'il était, mais de celui que j'avais aimé. Il me manquait. Oui, mais ce n'était plus lui. C'était le souvenir de ce que nous avions été. Un jour, des mois plus tard, il m'a appelé. Sa voix tremblait. Il voulait me voir parler. J'ai hésité, puis j'ai accepté, par curiosité ou peu, être par besoin de fermer le cercle. On s'est retrouvés dans un café. Il avait vieilli, le regard fatigué, les épaules basses. Il m'a dit qu'il s'était séparé de Clara, que tout ça n'avait pas marché, qu'il pensait encore à moi. J'ai souri, doucement. Il cherchait le pardon, mais je n'avais plus rien à lui donner. Tu sais ce qui est le pire dans tout ça? Lui ai-je dit. Ce n'est pas que tu m'aies trompé. C'est que tu m'aies menti en me regardant dans les yeux, jour après jour, en sachant que je croyais encore à nous. Il a baissé la tête, incapable de répondre. Je me suis levé, j'ai mis quelques pièces sur la table, et je suis parti sans me retourner. Ce jour-là, j'ai senti une paix étrange, comme si tout ce que j'avais porté pendant des mois s'était enfin dissous. Aujourd'hui encore, parfois son nom traverse ma mémoire furtivement. Il ne me fait plus mal. Il ne m'évoque plus rien d'autre qu'une leçon. On ne perd jamais vraiment quelqu'un qui nous a trahis. On se libère simplement de lui. Et cette vérité-là, je l'ai apprise à la dure. J'ai reconstruit ma vie, seul, sans amertume. J'ai réappris à me faire confiance, à écouter cette petite voix intérieure qui, autrefois, avait tenté de me prévenir. Parfois,
je me demande ce qu'il est devenu, s'il repense à moi, s'il regrette, mais la vérité, c'est que je m'en fiche. Parce que j'ai compris que la plus belle vengeance, ce n'est pas la colère, ni les cris, ni les larmes, c'est le silence. Le silence et la sérénité, parce qu'il montre que tu as survécu, que tu as grandi, que tu n'as plus besoin de ce qui t'a détruite pour te sentir entière. Et quand je regarde en arrière, je ne vois plus la trahison, je vois une renaissance. Une femme qui croyait qu'on pouvait mourir d'amour, et qui a appris qu'on pouvait surtout en renaître. Parfois, quand la nuit tombe et que la mer devient noire, je repense à tout ce que j'ai traversé. Pas avec colère, mais avec cette douce mélancolie qu'on ressent devant les ruines d'un lieu qu'on a aimé. J'ai compris que certaines blessures ne se referment pas vraiment, elles deviennent simplement des cicatrices qu'on apprend à regarder sans pleurer. J'ai longtemps cru que la trahison m'avait volé quelque chose, mais elle m'a rendue plus forte. Elle m'a forcé à me rencontrer, à me regarder sans phare, à comprendre que l'amour le plus sûr ne vient jamais d'un autre, mais de soi. J'ai appris à marcher seul sans craindre le vide, à me réveiller sans attendre un message, à sourire sans raison. J'ai appris à aimer autrement, sans dépendre, sans supplier, sans m'effacer. Et parfois, quand le vent se lève et que je ferme les yeux, j'entends encore son rire au loin, pas pour me hanter, mais pour me rappeler que j'ai survécu. J'ai survécu à l'amour, à la honte, au mensonge. Et c'est ça, ma victoire silencieuse. Car il y a des guerres qu'on gagne sans bruit, en apprenant simplement à se tenir droite, à respirer, à continuer. Aujourd'hui, je ne cherche plus à comprendre pourquoi il m'a trahi. Je remercie la vie de l'avoir mis sur ma route et surtout de l'en avoir fait sortir. Parce qu'en le perdant, j'ai retrouvé la seule personne qui ne me trahirait jamais. Moi.